Bithung Rengthama constituency arlo along kedamtang Vosik niphai 21 arni Tumpreng Maya Hongjai along Karbi Anglong arat kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan Karbi apoho mir athong pen kurvangthu lapen kachoro kapajirpon. Tuliram Ronghang zindabad! Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad! Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan karcho pen kurvangthu amei kapamanpon along district kethom arat kachinghon MP Horen Sing Bey lapen BJP asongjapo songjapi atum pen kedanglok BJP asong aphan kekroi arat atum pen mei along chetoponsi puthot ningkan pho apharman aphan Karbi Anglong angkang kapangriponthuji aphan Karbi Anglong Autonomous Council along CEM anghoi kangniponthu. CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan suri suri amuluk atum pen man kedo Karbi apoho mir athong haihui pen kurvangthu pen karcho padoponlo. Bangso amei along CEM Doctor Tuliram Ronghang pen rat athengno along kachoro padopon. Athema ke-ongdung avote pen Bithung Rengthama constituency arat atum neliphan kachinghon pen nangkapahaidun pame apot kachoro pipajir tekang. Lapen non ningkan pho angbong a constituency tin adim ta kachingthur asai amo ke klemponvekpo pusi rat athengno along CEM pen lamchak chipi tekang. Seta kepun ke 27,000. 27,000 angbong ke neli 23 chitin dak do, lapen ke compulsory loss 23,000 si hai korlo, lasi Bithung arat atum aphan neli ko kachoro lapen kurva kurva choro, lapen ke lakha un-e pin kachoro lapen ning kangsam Bithung atum aphan ke neli kai along mo neli laso pirthe atum aphan ke neli chekit keme alangtum ajoine ke neli laso angdeng an ke nelo laso Bithung arat atum aphan ke neli Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.